Kua vilo le laʻā ki le tai kāiga tolo mai faʻi. E momoli atu oku fakaʻapaʻapa kia koutou tatau, mālō le kātaki. Kāiga e mamata mai, e fakamālō lasi atu ki le anoʻaga o le kotou tausi mai ki le tou temi felāvei ʻi le Talanoa. E au faʻi le aso mo ona mālilie foʻou. Ko ia ʻi le afiafi lenei kāiga e soko atu ai faʻi a le feafa, ti mo le fia ʻilo a Talanoa ki maʻuli o latou ko fānau o Futuna, kua se mai o afa o lotou maʻuli ʻi ʻUvea nei. Ko le afiafi nei e tou fakatasi ai loa, ti mo se tamana ʻi le igoa o Toma Filitika, ko lona fetuʻu kaulima Tupuvalu, ti ko se fānau mei le fakolo 6 ʻi le palokia o Alo ʻi Futuna. Kae muʻa kāiga o le tou mamata ti mo logo ki fakamatala fuli o lona maʻuli gaʻoi, e tou fakatasi ti mo le taina lenei ko Fetuʻu Mavaetau, ke aga muʻa o tuku atu se fakamatala mo le kina lenei ko le vaisi. Mamata mai. Ti tatou pea mo totou fia kai meʻa lelei, ka ke kano lelei age pe ia naʻi kina fakaʻafea. Afiafi nei kāiga e kotou mamata mai leva ki te faʻahiga teuteuʻi atu o te vaisi, pea tou toe fakatahi ai pe pea mo te tamai ʻaeni ko Siole Moalau ʻUvea. ʻAeni leva ia Siole kua tā teuteuʻi e tāua ia te vaisi ʻi tona toʻo ʻae koutou. E feafeaʻi leva ʻi tona faʻahiga teuteuʻi mai tona ʻaluʻaga ʻae nei ko te malaulau nei teuteuʻi ʻaki te tapioka. Pea kua tā toe liliu mai pe leva ia tāua ki te ʻu paki mahoaʻa ʻafea a tātou. Io. Te vaisi leva Fetuʻu ko te niu pe ʻae ʻae e fai ʻaki te malaulau. Ko ia pe ʻaeni ka fai ʻaki te vaisi. Teitei tatau pe. E, ka ko te mahoaʻa leva ʻaeni, mahani ka natu ʻoki. E tā fakaʻaogaʻi fuli anai e te ʻu paki mahoaʻa ʻaeni e lua, pe ko te paki mahoaʻa pe tahi? Ko te paki pe tahi fai pe ki tona ʻahiʻahi pe kua feʻauga. Io. Feʻauga? Io. Ko te vaisi leva foki ia mo le faiga ia ke fatufatu ia te. E ʻiloga pe ia ki te ʻahiʻahi atu foki e. E hoki moho leva ia, pe hoki tou logoʻi ia te kanoʻi faikai. E, alo. Mamata ki mama hape Fetuʻu. Ai, ai. Io. Feʻauga. Sisi ʻaga faiga he atu. Io. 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 se taʻi ni toku ipu. Lei ka na fakatoka tou fatu. Lei le fatu, lei le. Io. Alu ke olo muli mai te motokā patito. Toʻo pe toʻo la. Toʻo, toʻo pe toʻo. Fika. Kau tui ke toʻo. Ia tagata ia leva koe. Kāiga e mamata mai, ko ʻeni leva foki e tatou vaisi kua huke mai, talie ke tou vakaʻi pe e feafeaʻi foki e tona kakano. Ti koutou ʻae mamata mai kāiga, koutou mamata pe muʻa kae tali ke matou ʻahiʻahi, pe hoki matou ui atu leva pe e feafeaʻi. Ko te vaisi foki ʻaeni neʻe ke fai Siole, ko te vaisi huhuʻa ʻae neʻe ke ui. Pea ko ia la ʻaeni, e lelei ʻosi. Ia ʻi tona kakano pe huhuʻa pe. Ke tou ʻomaki ake pe ia te huhuʻa foki ʻo te mahoaʻa neʻe ke fai te vaisi. Lasalo, ko tā ia tau manatu ki tatou kina? Ti kina ʻae, ko tolo lelei pe, ko ni fakakano lelei ti, kano lelei mai, ni fai fakau, ko ia la. ʻO hage ko tona tuku atu kāiga, e kano lelei ʻaupito. Kotou sio pe la maʻa koutou kae tuku ke matou faifaigaʻi, hoki tou toe fakatahi feneʻi mai ki te vāhaʻa ka haʻu. E fakamālō ki le tautuga ʻaena lenei, ki le lima vela ti mo le kuka malifaʻi foki. Kae kāiga ki lona soko atu la loa, ʻo fai pe laku ʻaoga fakasasa atu i le kamataʻaga la, ko le fakaafe ʻo le afiafi la na fakasoko ki le tamana lenei ko Toma Filitika. Toma, e fakamālō atu, mālō faʻi foki lau kātaki, ti mo le pale mai faʻi ke fakasoko a se felavei lenei le afiafi la. Io, mālō foki ki Aliki, a lau fakakātaki i lenei aso katoa. Toe fakamālō ki le pule ʻo le fale Talalogo, mo kau gaʻoi fuli ʻo le fale lenei, Talalogo ʻUvea mo Futuna. Kae ki Aliki, fakamālie kae tuku mai faʻi mo se gā temi, ke momoli ai a se fakaʻapaʻapa ki le Aliki Sau lasi ʻo tatou, ki le Agai ʻo Sesu Kilisito, ko ia ko le Sau ʻo le atu sau, ko le Aliki ia ʻo aliki fuli. Ko ia foki ko lotatou saofakiʻaga, ko ia ko le Tui Fakamaau ai ʻo lagi mo lalo nei. Kae toe fia momoli foki se fakaʻapaʻapa i loku potu ki malumaluga ʻo le fenua nei, tafito i le potu ʻo le agaʻifenua, mamalu ʻo le puleʻaga Falani, mamalu ʻo le politike, mo le mamalu ʻo le lotu Katolika mei Loma. E momoli atu fakaʻapaʻapa, fakamālō ki koutou kāiga fuli e mamata mai ki televisio i le afiafi nei, tatau faʻi i kunei mo latou mei tai mamaʻo atu. Fakamālō atu. Kae ki Aliki, fakalogo atu loa i lenei lakaga, na e matala ko le fakaafe na ke fai mai, e lasi e koga e ke fia iloilo ki ai, e kau fakalogo atu loa. Toma, ko le felavei a tāua i le afiafi la e fakatusa tafito a le kupu taki ʻo lenei vasaʻa la ki maʻuli gaʻoi ʻo koutou ko fanau Futuna kua se mai foki ʻo maʻuli ʻUvea nei, talie kua maʻu ai ʻokotou maʻuli. Kae kau amatia ake faʻi ei Toma ke ke aga muʻa ʻo fakatoʻetoʻe mai tafito a le kamataʻaga mai leia ʻo lau faiga ke ke kaku mai ai ki ona fua malie i lenei temi la. Io. Ko le anoʻaga ki Aliki ʻo laku sekola, pe sekola fuli a fanau Futuna, na kamata i Futuna i Salauniu. Ti e ko matou na kaukau ki la, na ʻuluaki fakamavaʻia a secondaire i Salauniu, i leia temi ʻo Fetuʻu 2, ti matou siki mai ki lano ʻo Fetuʻu 2 ai, i kalasi 4 mo le 3, ti matou siki Kaletonia ʻo Fetuʻu 2 faʻi foki, Fetuʻu 3 i ai ti lou ake, mei le seconde ki le terminale, ʻo pase ai mo baccalauréat, ti matou siki atu ai loa ki Falani. Ko le vaega fea na ke aga o filifili ki lenā lou ala sekola la? Na ko laku fakaʻamu la ki ʻAliki, ke kau ano o pailate. Kae soko loa filifili a le matou ʻave leia i Kaletonia mei Lano, ko kau faiekola leia na fai ia loku orientation. ʻO kau punamaʻuli, kua ʻave au ki lenei gaʻoi fai sima. ʻO kau nofo ai faʻi, ʻo soko ai laku sekola, a lenei loa fakaʻoki Falani. Ti na ke nofo i lenā vaega la, na ke mamana faʻi ki lenā vaega na filifili koe ki ai kau fai sekola la? Kua maʻua ke kau mamana ki ai. E se tusa mo laku filifili la, mo laku ʻamanaki la. Kae kua fai la faʻi, na ko le anoʻaga o koga na tusi ʻo kua kau faiako mei Lano. Ti ko lenā loa lau ʻoki kua maʻua loa lou pakelolea, na fefeʻaki le lau toe soko atu ki ʻaluga atu la? Na ʻoki la loa ki ʻAliki ti kau fai muʻa malolo mai ki loku famili. Ti soko loa mo le kalaga a Falani ke na ke matou solia. Ti kau ano solia i Numea ti soko atu ki Poitiers, ʻo masina 10 faʻi. Talitonu foki ke soko atu le sekola, ʻo ka kua fai ki temi kamata o le sekola i Falani, ti tuku le solia, kae na ke au ʻo soko atu loa le sekola la, ʻo kau ano loa ki Lyon. Ko lenā loa lau ʻoki solia, na ke toe filifili faʻi lenei vaega na ke kamata i ai la? I lenā loa lau toe ulu ki le sekola la? E maʻua ki ʻAliki ke soko atu i ai. Taka fetogi ki se tasi a maga ti taka loa faigataʻaʻia. Kae soko atu ai faʻi, ʻo tou manuʻia foki, soli mai bourse e le puleʻaga Falani, ko bourse lima i lenā temi, kae na tino 13 matou ala, na maʻu pakelolea. I ʻUvea mo Futuna. I ʻUvea mo Futuna. ʻO filifili faʻi i dossier loa a latou ala na tafa ki muʻa la, ʻo kau mo au i ai, ʻo manuʻia ai, ʻo mafai ai loa laku soko, i lenā temi ko bourse faʻi lima, e soli mai e puleʻaga Falani ki telituale ʻUvea mo Futuna ki soko leia i le ʻoki o pakelolea. Koi ke manatu, koi ke manatu pe ko koe mo ai i lenā fatokalima la? Kua fua loa foki ki ʻAliki. Kae Kae i ai faʻi se tasi koi ke manatu pe ko ʻUvea nei pe ko Futuna? E i ai a le tama mei muʻa ko Likope. Io, Tauafu. Tauafu. E kau manatu atu ki ai. Ko tau sekola loa lenā o koulua. ʻO i lenā temi. Ti ko lenā loa ina kua ke aga loa maʻua ia lenā faigamalie la, ʻo ke soko ai loa i Falani lau sekola la. Ko ia ia ki ʻAliki. ʻO soko loa i Lyon, a lenei loa, ʻo faiga loa ki le DUT, i le ʻoki o le solia, kau soko atu ai loa ki DUT, fetuʻu fia? Génie civil, ʻo fetuʻu 2, ʻo fakaano faʻi 3. Ti na maʻua lou pepa la i lenā fakaʻokiʻoki la? ʻO maʻua, ko le kau 85 la ia. Ti i le ʻoki loa lenā kua ke aga loa iloʻi kua ke fiafia foki kua maʻua lenā lou pepa la. Ti na ke manatu ke ke toe sokosoko atu ki ʻaluga pe na ke fakakaukau loa ke toe liliu mai ai faʻi ki ʻUvea nei? Na kau fakaʻamu ki ʻAliki ke soko atu ki ʻaluga, i lona anoʻaga leia e kau au mei se famili e fakaaloalofa. Ti ki fakaʻamu tagata fuli e mavae mei le fakaaloalofa la, ke ano sekola fakamalotoloto, ʻo fai ki ʻaluga ki le plafond la ke tukutuku pau. Ke liliu mai foki ʻo laga lo kita famili. A lenā loa, ʻo kau ano ai ki Lyon, i le ʻamanaki la e ʻoki loa lenā pepa, ti toe soko atu au ki ʻaluga, ki le plafond i lenā temi ko le aseniolo, a leia na kau fakaʻamuʻamu ki ai. Ti na fefeʻaki? ʻO fai atu loa, ʻoki loa loku pepa la, kae i le fakaʻokiʻoki leia o loku pepa la, na kau felavei loa mo loku taina ko Sepeli Tuikalepa, ʻo ʻuiga mo sinie o pepa ki nofoʻaga leia o le université na kau nofo ai, ʻo kau ano loa kiate ia, ke alofa ʻo sinie mai, na mamaʻo oku mātuʻa. A lenā ti ʻo kau natu e lotou fakatasitasi mo ʻiki ona kau nea. E teki Tosi Tapu i lo latou laupapa, pe lenei a la tā Masasaku la. Ko le ʻoki atu fua ia o la latou a ako Tosi Tapu la. ʻO kau natu foki ʻo tuku muʻa pepa la, kae kau fai vesili, ʻo ʻuiga mo le maʻuli lenei fakalaumālie o tatou, mo le maʻuli fakalotu na kau nofo ai foki i Katolika la. Talie logo ai na fai kapite matou i Salauniu. Ti kapite foki matou i Lano, Patele Tameha, Malia Pelelina. Ti soko matou ki Numea, e i ai patele kua liliu nei o epikopo ko Jean-Yves Riocreux, mo tasi a ta patele ko Taniela. E logo ai ia lenā koga fuli la, kae leʻese fimalie loku loto la. E toe sosa mo loku loto la ki le maʻuli fakalaumalie la, pe nofo i fea le Atua. Pe feʻaki la kita felavei mo ia, pe feʻaki foki le tosi leia e lau ko le Tosi Tapu. Tapu la. Talie na logo faʻi au ki lona masaoʻi mai, kae le kisi tio mata au ki ai. A lenā loa, o Agalo Sepeli fakamatalatala mai a le anoʻaga o le tosi lenā, ko ia kau tuʻu faʻi muʻa i ai, koi na saga faʻi se tasi koga ke fia ʻilo ki ai. Ka ko lenā loa lau felavei ti mo lenā lou taina la, talie i le sa mai lau tali la Toma, na ke fia soko ke kaku ki le gatoʻaga leia o le sekola la. Ka i lenā le ʻoki o le kua felavei la, na kua i ake ai faʻi lau manatu la ki lona soko atu la, pe kua i ai se tasi faʻasiga fakakaukau na kua ke nofo i ai? Lenā loa temi la ki ʻAliki na ma felavei ai. Ti na kau fai kiate ia le vesili tafito e maʻua e tagata fuli o ʻUvea mo Futuna. Ko le ā neʻa ke fai ke maʻua e kita le maʻuli le gato? Ti na Agalo Sepeli o fakamatalatala mai kiate au, ko lenei le Tosi Tapu. E fakamatala i loto, na aga le Atua Mafimafi i lona alofa mamae ki malama nei, o kakau mai lona ʻAlo fuatasi, Sesu Kilisito, ke ʻau o mate i koluse, ke tou tui ki ai, ti ke fakamolemole ai a tatou agasala. Ti se gato i ai kae toe soli mai ia le ʻAliki mo le maʻuli le gato. Ti se gato i ai kae toe soli mai ia mo le Laumālie Māʻokiʻoki, ke ʻau loa o maʻuli mo tatou. Ko lenā faʻi la gā fakamatala, o toe teki mai ia i muli, e faifai penei talie na i ai fakakato, e na fai inu ti latou ki ai. O toe pati mai ia faifai penei fakakato e teki la. Na soli mai le Atua fakakato lenei, kae fakalogo loa ki tagata agasala. Kolā e kai ki ai ʻaoga ki latou, ti kolā e leʻese kai ki ai, e leʻese ʻaoga loa ki latou. Ti fenaʻaki faʻi mo le alofa leia o le Atua, na momoli mai i lona ʻAlo fuatasi, e tou maʻua ai le maʻuli le gato. A ia tokotasi, leʻese tasi foki. O tafoki ai loa lau fakakaukau la. A lenā loa ki ʻAliki. Talie laku nofo la e maʻoki le fakamalama la, kae kau toe sosa foki ki fakalaumālie la, i loku masani leia i le fai kapite mei Lano, fai mei Salauniu fai muʻa, o ʻau ai ki Lano mo lakaga neʻa fuli. Ti kau nofo la foki kau ui ki le Atua. Kae leʻese ʻiloa e au pe kau maʻua fefeʻaki le Atua. Mo le Tosi Tapu ʻaena, kau ʻiloa i ai lana Tosi Tapu, talie lau tuʻumaʻu kau patele i misa. Ko le koga tosi lenei, pe ko le Eveselio, pe ko le Lautosi, na toʻo mai mei le Tosi Tapu, ko le folafola ia e tasi a le Atua. Ti kau nofo faʻi o fia ʻilo pe ko lenā loa le tosi la, e maʻua loa i fea. Na ou felavei loa mo Sepeli Tuikalepa, ti o aga loa e fakasā mai, a lenei loa, ʻaumai loa Sepeli laku tosi, a lenei loa, e nofo mo au, faifaitaki ki ai loku maʻuli fakalaumālie, mo loku maʻuli fakatagata. Ka na ʻoki faʻi lenā ti ke liliu mai ai faʻi ki motu ʻaenī o tatou la, pe na ke maʻuli ai faʻi Falani? Na ʻoki la faʻi ki ʻAliki ti matou liliu mai loa. Fai foki mo loku ʻavaga, fakatapu mo loku ʻavaga, ti matou liliu mai mo Sepeli. I lana kolekole mai loa, e ā ke tuku le ako la ia, kae matou liliu mai, o ʻave le Eveselio ki omatou fenua. A ʻUvea mo Futuna, talie maʻoki ia le laga fakamalama, kae maʻuiga kese ake a le laga leia fakalaumālie. Talie maʻoki ia lotu Katolika le fenua, kae leʻese ʻiloa e latou pe ko ai Sesu Kilisito. Ti ko lenā loa kua liliu mai la loa, e matala kua sa mai mei te koe kua ke ʻau la loa kua i ai lou gā famili, kua i ai lou fakalogoʻaga, o liliu mai la loa ko le afa gaʻoi pe kua ke ʻau la faʻi i lenā le ala kua fakasasa atu e lenei lou taina la? Na kau ʻau la loa ki ʻAliki i lenā loa le ala foʻou la. Kua kau fakafiti ki soko sekola, ti mo le laga leia fakafenua la muʻa, kae kau mulimuli ki pati a le Atua i le Tosi Tapu, kotou afa muʻa le puleʻaga sau o le Atua. Ti ko nā loa neʻa koloa fakamalama kotou oli ki ai la, e teki atu loa i ʻaluga. Ko le pati ai i le Eveselio, na kau tui ki ai, talie na kau tali Sesu Kilisito i lenā temi kau nofo ai i Lyon, kau maʻua e Tosi Tapu, na kau tui kiate ia, na au mate i kolusi o tupu au ko le tagata agasala. Ti na kau soli ki ai loku maʻuli la. O kau kole kiate ia, ke alofa, o takitaki au, fakamalamaʻi au, kau iloa nelia e tonu ke fai la. A lenā loa, o kole mai loku taina Sepeli, ti kau tali fakafimalie, tali kau alofa foki ki le Aliki. Ti kau fia selevisi kiate ia, ta na alofa ia kiate au i koluse la. O kaku mai loa koulua la ki Futuna la loa, ko alo ane ni soko i Futuna? Na ma kaku mai loa ki Futuna mo loku alofaʻaga foki, i lenā temi, ko le fakamafola o le Efaselio ki Futuna. O matou tau mai, na leʻai se nofo lele a le fenua. I le lotu foʻou kua ʻau matou, mo le sa tagata na ano sekola ake popoto, ti kua liliu valelea, uluvale, kua ʻau lāua mo le lotu mavae. Ti na ma tali fai, matou tali fai nā neʻa fuli, talie ko kavega loa nā, o lenei tui ki le Aliki la. Ti na matou kamakamata fakamafola le Efaselio, o ʻapi ia fenua na tafoki ki le Aliki, o matou nofo ai, fetuʻu 4. I Futuna. A laku maʻuli, io, i laku nofo i Futuna. A laku maʻuli o tokaga ki latou, mo fulusi loa, kamata fulusi loa, a Tosi Tapu la ki fakafutuna la. Io, ko lona ʻuiga la na ke kau tonu ai fulusi leia o le Tosi Tapu ki fakafutuna la? Na fulusi e matou tausi foʻou la. O oki malie, ti ko ia kau malama ai ki nā koga. Ti ko nā fetuʻu e 4 la, Toma, na ke ʻateaina faʻi ki lenā ʻalea la kua kulu nofo ai tau taina mo Sepeli la, pe na ke nofo la faʻi mo afaafa sau gaʻoi? I lenā temi la ki Aliki, na leʻese toe afa gaʻoi au, tatau faʻi mo lā na muli i lenei a tausi la, talie ʻuluaki muʻa, fakafiti mai loa sau mo kau aliki ʻalo ki matou, e tapu la matou toe ano gaʻoi, ti fakamavae foki mo tokalua, ia lāua gaʻoi, i fai sekola tafito anei primaire i le lotu Katolika la. Fakamavae mo lāua, kae e leʻese ua veli ki matou, tali kua iloa faʻi matou ko sikuga loa nā, o tausi lenei, mo le muli lenei, i Sesu Kilisito. Ti na faigaofie kiate koe Toma, i nā fetuʻu e 4 la, i lau oli foki leia ke maʻua mo sau gaʻoi la? Na se ua oli au ki Aliki, ke maʻua saku gaʻoi, ti pati faʻi foki au faigaofie faʻi maʻuli la. Tali na noaʻaga leia, na se ua sosa matou ki le maʻuli fakamalama. Na sosa faʻi matou ki le maʻuli fakalaumalie, tafito ki lenei koga ki fulusi o Tosi Tapu, ki fakafutuna la. Ti ki lenā temi na ma maʻuli faʻi tau matuʻa ki le alofa, alofa o le fenua. Ti e se ita foki matou pe mea o matou, i leia lo matou vaeveli, i la alofa o le puleʻaga, e ala mai kau aliki la. Fakafiafia faʻi matou, ko lenā e se loto latou ke gaʻoi paʻaga matou, ti tuku felaki la faʻi. Ko nelia e maʻuiga ki matou la, ke folasi a le folafola a le Atua. Ke saofaki a le tagata Futuna, mei le mate, mei le agasala. Ke maʻua foki a le maʻuli le gato. Ko lenā le koga leia na taki muʻa ki matou. Ti e leʻese toe fakaau matou leia ke potu ki fakamalama la. Ti se toe afa foki au se gaʻoi, ke fakaʻaoga loku pepa, leʻai. Nofonofo felaki oku faʻi. Nofonofo felaki faʻi, i lenā temi la ki Aliki. Ti feala ke pati atu lenei lakaga, na fiafia ake matou i lenā temi. Na mativa i fakamalama la, kae mukoloa i fakalaumalie. Ti ko le oki ana o fetuʻu e 4 la loa Toma, talie sa mai na ke fetuʻu 4 faʻi i Futuna, na oki faʻi ti ke toe mavae mai? Na fetuʻu 4, ti soko loa, o i ai faʻi a gā koga e sa na ke kua ano kesekese fakakaukau, felaki faʻi famili fuli, ti kau ano loa, o afa laku gaʻoi. I Futuna faʻi? I Futuna, i Futuna faʻi. O kau kamata i TP, i simaʻi leia o le ala la, na kau kau i ai. I temi na tepite ai Kamilo Gata, o fai ai politike fakasosiale lenei, ke simaʻi le ala, kae tuku lona kolta, ke mafai ki tagata fuli mo kāiga fuli, ke fakasoa o gaʻoi ai, ke maʻua se gā fafane, se gā fafala ki fale. O ke kau loa i lenā kau gaʻoi la? Kau loa, e takitaki o lenā gaʻoi, simaʻi ala, e TP la. Na fua loa? Fua loa ki Aliki. Fetuʻu fia? E faigataʻa loa laku pati atu pe fetuʻu fia. Te na mavae au mei Futuna kae soko atu faʻi e ʻiki. Io. Kae na fetuʻu 2 faʻi laku gā gaʻoi ai. Ti ko le ʻoki lenā o lau gaʻoi te pe la, ti na ke toe mavae mai o toe soko atu a le afa maʻuli la, Toma? Na kau mavae mai, io ki Aliki. Na ʻaumai au ki ʻUvea nei e kovana o lenā temi, ke kau au fai muʻa talie ku visivisi foki. Mo leia le matou nofo i te pe la. Ko lona fai fakatoetoe ki Aliki, gā neʻa fuli kau fakalaka ai, e maʻua ke visi. Talie e veli, e i ai koloa e nofo mo au, e leʻese tatau ai ia mo malama nei. Ti a lenā ʻaumai au ki ʻUvea nei, ke kau au fai masina 3, ti ke toe liliu au ki Futuna. I gaʻoi la faʻi. I gaʻoi la faʻi. Ti kau au loa o tali malie e Lavelua Tomasi Kulimoetoke ke kau nofo la o gaʻoi i ʻUvea nei maʻana. Kae fakafikitia ia ki la ke sau a Tui Agaifo mo Tui Sigave, lenā temi, o pati faʻi e ia ko fanau leia laua ku to mai ki lenei. E taupau ia lenei maʻana. Kae ano laua o tio ia te faʻi niʻiki. O ke talu ai loa i ʻUvea nei? O kau nofo ai loa ki Aliki i ʻUvea nei. O gaʻoi faʻi te pe la? Kau gaʻoi faʻi te pe, o fetuʻu lagi 7 pe 8. Ti ʻoki ti kau kole loa kau toe au muʻa ki tafa o toʻo gaʻoi ti lou mai. O kau au toʻo gaʻoi, fai fale, o fakasaʻele laku sosiete fai fale. Aʻau faʻi tokatasi? Aʻaku faʻi tokatasi. Ka ko lau gaʻoi leia na ke aga fakasoko i te pe la, na ke nofo ai faʻi gaʻoi sima la? O gaʻoi loa lenā ki Aliki, na ʻave saʻele loa au i selevisi e maʻu. Fulifuli la faʻi. ʻUluaki muʻa na tau mai au mei Futuna la, o ʻave au ki service des finances. Talie se tali au i ʻUvea nei ta ko Futuna au, ke au au fakaʻagatonu ake ki te pe. O nofonofo i finance o toko malie lau malie o le kutuga i te pe. Toe ʻave au e kovana la ki te pe la. O fanatu au takitaki ki service na igoa ko le génie rural. La ku mavae tea na gaʻoi ai. Se ua fualoa, ti toe ʻave au ki tasi service, ko bureau d'études i te pe la. Ti toe ʻavake au loa au ki tasi ake service ko section eau, électricité, leia o le vai mo le uila. Uila la. Tafito i nei gaʻoi la lasi la, ka kua ʻoki loa ti soli atu ki le EWF, ke tausi mai loa e latou. A leia loa ti ʻoki, ko lenā loa gaʻoi la na ke fakaʻoki ai ti ke toe mavae la? Ko lenā loa gaʻoi na kau nofo ai. A lenā loa ti soko loa, mo laku toe ano muʻa ki tafa, toʻo loku dispo, ti kau ano muʻa ki tafa, o toʻo gaʻoi, talie kua tagi kau gaʻoi i ʻUvea nei, pe ko le ā e kau nofo ai i te pe, kae kau toʻo gaʻoi faʻi foki i tafa. Io, toʻo fakatatau faʻi e koe a lau la gaʻoi ti mo lenā lau gā sosiete la. Na toso lua e au. Ei. I na anoʻaga leia ki Aliki, ta ko le lao la i lenā temi la koi veli. Io. E se lao, ko le gā arrêté préfectoral faʻi, a leia na matou nofo ai, ko leia ke tio ai ki syndicat i lenei temi, kua tagi loa ke i ai se statut de fonction publique territoriale. Io. O tupu ta ko le gā lao ʻafea la, na se malie, ti na kau toʻo faʻi lenā faiga malie la, o kau manogi, ta malie e se malama le fenua. Io. Ti ko lenā loa lau vilo mai loa leia o laga lenā lau gā sosiete la fakasaʻele faʻi muʻa i tafa la. Na saʻele malie? Saʻele malie ai ki Aliki. Lasi ai gaʻoi fakapuleʻaga mo gaʻoi i tafa. O toe ʻasisili la foki ko leia le mavaʻa o le AFD i lenā la temi. Io. O lenā o ʻapi ai famili, na kau aga fakamaʻuli i nā temi, na kaku laku kau gaʻoi ki tino 45. Ti na fetuʻu fia lenā lau faigaʻi mai ia lenā lau sosiete? Na toso au fetuʻu e 4. Ti kau toe liliu ki te pe, talie ko laku dispo faʻi. Io. O kau nofo ai masina 10. Ti kau tio ake loa, e leʻese ua malie. E leʻese ua malie la gaʻoi la, pe ko le gā totogi la? E se ua malie la loa ki Aliki, e se kau fufū atu, ko le gā totogi la. Io. Na kau masani i tafa, i palu o tuʻuga milio. I temi leia kau toʻo gaʻoi ai. Toʻo gaʻoi ai. Ti kau liliu ki te pe la, ikiiki fua loku gā totogi la. Vilo ʻoki ki lalo. Vilo ʻoki, ka ko le masani la faʻi foki ia. Talie veli, ko le telituale la leia. Io. Ti kau nofo loa o fakakaukau, pe ko le ā se tasi puleʻaki ke fai, a lenei loa, o kau ano ai loa ki le faiakola. Ti na tupu fefeʻaki loa leia lau mafai o ulu loa leia ke toe sekola la? Na kau ano loa fakalavelave i vice-rectorat, ki le fafine ko Nila na gaʻoi ai, pe ko ā neʻa ke fai. E mafai la ki ta ano fai sekola. Talie ki laku tuku ma ʻafea la, Ko loku gā pepa la e leʻese feala ke nou fai se sekola mo ia. Ko ia leia ni kau nofo faʻamaumaʻu e faʻite pe la. A lenā loa fakamatala mai fafine ona anoʻaga. Ti fakatasi mo le temi lenā na afo ai se tasi ke fetogi ia tea i Lano. I le Setad i lenā lakaga ko igoa ko Setad. O kau aga loa fai loku dossier, candidature, o ʻave o tuku ki vice-rectorat. A lenā, na i ai foki mo le tea na fefai ki ai, o toʻo loa latou au. Talie kua lasi loku temi gaʻoi, ka ko le tea la ia na mavae fua ia i fale akola. A lenā loa kamakamata mai ai loa le loa lau uluulu malie ki le fai sekola la. O kau ulu ai fai sekola. O toe dispo au TP. Kae nou fai sekola. Kae toʻo le kotala, kae fakamavaʻa le kotala, o nou fai sekola. O feituʻu tasi, ti kae malie foki le sivi, e mavaʻa faʻi ia feituʻu fufuli. O ano fai sivi la, a leia ki fakamaʻu ki fai sekola, o ano o pasi o maʻua le écrit, ti ano ki Falani fakaʻoki le oral, ti au loa mei ai ku o stagiaire. Ka ko lou feituʻu fia ia, Toma? E kau masalo ko le nofo foki leia o agaaga mai la, e pati fuli faʻi, ka ku i ai faʻi feituʻu ke fakagatogato ai siʻi sekola. Ka i laku fakalogo atu la, e ku lagi ke fakalaka atu foki i feituʻu ala e tonu fakagatogato mai ai la, ka na koi ke loto makeke faʻi ke ke ano toe soko faiga ki lenei la palasi gaʻoi la. E taka au la, ko loku koi kau fa tupu, kau fa tupu lua ki ʻAliki. I lenā la ulu o fai sekola la. O fai sekola. Ti ke toe soko ai loa leia ki le pasi o sivi lenei ke au liliu mai ʻoki loa o fai sekola ʻoki la. Io, na pasi faʻi o sivi la i loku ʻuluaki feituʻu la. Talie contractuel au. Ti pasi au sivi la o maʻua, a lenā ti kau stagiaire loa i lenei. O ʻoki faʻi, ti kau kole loa ke ʻuluaki, ke première affectation au ki Numea. O ano foki o muli ia ku fanau, na ano soko le sekola i ai. Talie faigataʻa a le fanaki ki famili. Ka ko le fai sekola lenei na ke ano loa faiga ki ai la, Toma, i fea le vaega? Na kau faiga i le génie civil. Ko ia leia na le civil leia na maʻua e au la. A lenei loa, ti ʻave saʻe foki loa mo au i le niveau CAP, o kau ano faʻi o ako a le maçonnerie, ko le fakatuʻu leia o fale sima. Ko lenā le anoʻaga o koga na kau ano saʻele ai. Ka lagi ke fiafia. Lenā muʻa koga. Ka lagi na ke fiafia foki, ko leia na ku ke aga faʻi kamata lenā gaʻoi sima la. Io ki ʻAliki. Fiafia tukupau, tasi foki leia e fakaʻamu le ako la ia a le puleʻaga la. Ke ʻavake ni fenua professionnel ku gaʻoi i tafa. Sa na ka la ni feituʻu e lima, o la fai atu ki ʻaluga. Ke na ke fai sekola ki toe nei o professionnel. Ko lenā le fakaʻamuʻamu la. Talie ko latou e koi ʻau mei le fale ako la, ʻi se fakamalama malie loa latou ki lenei maʻuli o société, entreprise la i fafo la. Kae tonu foki ke ako e matou ki toe la, mo le maʻuli o nā koga. Ko lona ʻuiga, Toma, kapau e fakafaigofie ki latou ala e fia kau ki le sivi lenei na ke aga o faiga la, na ke ano fakasoko le sivi la ti mo lou DUT la faʻi. Io. Ti ke aga loa fakasoko lenei le sivi la, a lenei loa maʻua ke liliu ʻoki mai ai loa ke fai sekola i ʻUvea nei mo Futuna ti mafai faʻi lau ano saʻele la. Ko ia ia ki ʻAliki, na ano faʻi au mo loku DUT. I laku malama e feala faʻi laku fai sekola mo lenā pepa la. Ti ko le koga lenā, ko le concours lenā na fai, ko le concours externe. E mavaʻa faʻi ki fenua fufuli. Mavaʻa ia ki la foki toe sekola, na mavae mei fale ako la. Kae fai au i lenā temi, mavae au i fale ako la, ku ʻoki feituʻu 18. Mei laku mavae leia i fale ako la. Kae ko le ʻalofa faʻi o le ʻAtua, a leia e kau tui mo tausi ki ai, ko ia leia na fakafaigamālie ai a le iku o lenā sivi. Ko lenei loa kua iku mālie loa lau sivi la, Toma, ku na sa mei lou potu na ke kaku mai faʻi ki ʻUvea nei, ti ke kole ke ke ano muʻa o kamakamata o soko atu lau fai sekola la i Kaletonia. Na faigofie kiate koe? E se ua faigofie loa ai ki ʻAliki. Ta ko tasi leia fenua, e i ai o latou agaaga, e i ai mo latou talitisio, kae ko laku ano la, e se ano au la i nanea. Na ano au la tupu ko aku fanau, kau ano muli a la sekola. Kae ki faigataʻaʻia fuli, e tali au ona koga, talie masani au mai Futuna, na matou tutupu ake i maʻuli faigataʻa. Ti ko fale sekola fea loa na ke aga o fakasoko ai lau gaʻoi la i Kaletonia? Na kau tau atu o ano fai sekola i Wailu, fetuʻu e lua, fetuʻu e tasi i Lifu, fetuʻu tasi i Valetitia, province a natou Kaletonia, na kau saʻele ai, na kau gaʻoi ai, i leia loku fia iloilo ki neʻa fuli la. I kolesio la, ko le lycée, ko fea fale sekola na ke gaʻoi? Ko Wailu, ko kolesio. Ti kau ano ki Lifu ko lycée, ti kau toe au ki Valetitia, ko tasi kolesio, kae igoa ai ko le antenne de lycée professionnel. A lenā i Valetitia, pipiki matou ki Kamele, ki lenā collège Kamele, pe lenei faʻi la matou nofo i Lano, kua igoa ko le SEP o Lano, kae matou pipiki ki kolesio o Lano. Ti na tupu feʻaki loa Tomalie loa lau kaku mai loa ke ke au toe fakasoko lau gaʻoi i ʻUvea nei la? Na kau toe kole faʻi ki puleʻaga la, ke kau toe liliu mai ki ʻUvea nei, ko loku académie d'origine. A lenei, talie taga i le lao la. Kae na kau lalama foki ke nofo matou i Numea, o résident i ai, kae ko le maʻuli la, e faigataʻa ai lenā maʻuli, lasi ai motokā, lasi ai mo koga e visi, ko ia leia, na ma fakaʻamu faʻi tau matuʻa, ke matou liliu mai la faʻi ki ʻUvea nei, e malie ke tokatoka malie ke maʻuli i ʻUvea nei. Ti ko lenei loa lau kau gaʻoi loa i ʻUvea nei la, ko le nofo ʻoki, pe toe mafai faʻi ke ke toe siki atu? Ko le koga lenā ki ʻaliki, kua tu mavaʻa ia mei le 2003 la. O au ai foki le tugaʻane mei Numea ko Chantal Simutoga, o ano fai sekola i Sisiʻa, i Kuka la. Ti mavae mo au i lenei, i 2005 la, o ano ki Numea. Ti au mei Martinique, ti au mei Guyane, au nei mei Réunion, a fenua na motu, kua mavaʻa mai ki tatou. Kua au foki mo latou, lenei faiako mai ki o tatou la, ti kua taga foki ki matou, a le matou ano ki o latou la, mo Falani foki, mo ni ike atu mo le étranger, mo le tuʻa puleʻaga, kua taga a le ano ki ai kae fakalogo faʻi ki le loto, i leia fia ano, mo leia leʻese fia ano. Ti ko lenei loa lau nofo loa i ʻUvea nei la Toma, e ke gaʻoi loa i fea a fale sekola? E kau gaʻoi faʻi i Lano, ofiofi mai faʻi ki fale, ti e igoa loa i lenei temi, na SETAD i muʻa, kua igoa loa i lenei temi, ko SEP, ko le section d'enseignement professionnel. Professionnel. Ti ko kalasi feʻaki loa la e ke tokaga ki ai la? Kau tokaga nei loa ki CAP, première année mo le deuxième année, kae ʻuluaki fetuʻu mo le lua, talie fetuʻu lua, a pasi o lenā pepa, ti kau tokaga loa ki lenā a le magala, i fai fale la, tafito, ki fanau o ʻUvea mo Futuna. Ko lea lau tio Toma ki le fakasoko lau gaʻoi la ki fanau anei o tatou la, i le vaega lenei ke aga o soli ki latou la? E fimalie faʻi ki ʻaliki. Talie pati au i Kaletonia, toe au pati au i lenei. Ko le métier lenei ko le maçon la, ko le métier faigaofie ia tasi o malama nei. Ti maʻua vave foki ia i se gaʻoi. E toe maʻua vave mo gaʻoi, ti e takataka foki ka o se ua aoga la ki tano sekola. Tou tio faʻi ki nei fenua muʻa atu tatou. E na se ano foki latou sekola, e ni o latou foki CAP, kae fai fale latou. Ko le lanu tatou ki ʻaliki, e faiva mei le tupu ake, i lenei métier nei. E fai fale la. Ti e ke tio Toma tafito ki soko atu o nā fanau e ke aga lolotoga sekola i la, e mafai ke lotou aga o muliʻi le ala lenei na ke aga o tofa mai la? E fakalogo loa ki ʻaliki ki latou ki loto faifaitali o le tagata. Kae ko le gā koga faʻi, e feala kau pati atu na kese i la aku a saʻele, i loku maʻuli, kae na fakaʻoki loku sekola i Lyon mo laku tui ki le Atua. Kae ki nei fanau ki ʻaliki, ka lasi poto ti puli tui. Kae ʻite au, e malie ke ti fakaʻamuʻamu loku loto, ke luluku lua. A le poto la, ko na ʻuiga ki ta mafi, fakagaʻoi o sekola, ti ke te toe maʻua foki mo le tui la. Ta ka sala mo le Atua, e se tatou neʻa e mafai. Ku ke nofo nei Toma i lou fetuʻu 58, koi ke aga faʻi o fakasoko a lau gaʻoi lenei ko fai sekola la. E ke aga loa tatanaki mai a nā gaʻoi fuli na ke aga o luluku fakatasi mai la. Ko fea le gaʻoi leia loa e ke nofo nei lenei lakaga, na fimalie faʻi ki te koe la? ko le fai sekola la ki aliki. Talie ko ia loa, ku katoa ai o fetuʻu nei loa e 15. Ko travaux publics, TP la, na fetuʻu 9 faʻi au i ai. I la ku au le toga o i tafa la, fetuʻu 4 vai. Lenei loa, fetuʻu 15, ku leʻese toe fetogi loa ki aliki, ko lona anoʻaga leia, ku kau maliʻia loa a lenei a le métier ku kau nofo ai. Kae lenā lau foliʻia mai a nei gaʻoi la Toma, i muʻa o lau ulu leia o fai sekola la, na ku ke nofo faʻi mo amanaki mo ke mamana i se temi ke ke fai sekola? Na leʻese amanaki felaki au ki aliki i leia temi. Temi leia na kau nofo ai i TP, na kau tau felavei mo loku taina fano tui i tafa, e se masau mai foki ki fai sekola. Ti leʻese iloa foki au pe feʻaki fai o lenā kauga. Ti au o fai fale, e se manamanatu au ki fai sekola. Na soko faʻi leia loku kau toe liliu ki TP o kau tio ake, ku ikiiki foki loku gā totogi la. A leia loa ti o kau toe fakakaukau ake, ai e tonu ke toe afa se tasi puleʻaki i laga maʻuli. A leia loa ke, a leia loa kau tauala ai, tauala ai loa ki potu lenei o fai sekola. Ti na tuku foki au ki aliki, e se patia fai au leia sivi o maʻua, ti toe fai au mo ike sivi. Fakatau faifai. E faifai o fai sekola la mo fai. Talie taga lenā koga i fetuʻu fuli. Kae fai atu la, ku matuʻa faʻi, ku se koi tatau loa fakakaukau. Koi faʻi leia leʻese iku ai la loa, kae fakaʻamuʻamu malilie la, e tuku loa ki nei fanau tatou koi muli mai la. Toma Filitika, ko le temi o tāua la e kua toʻetoʻe, kae maʻuiga koga e ku ke aga o vaevae mai. I le lakaga lenei e kau aga o tuku atu na saga faʻi foki e i ai faʻi ni au gatokoi, pe ko ni au fakaʻamu e ke fakaʻamu ki ai ke ke aga o vaevae ake ki latou anei e mamata mai ki tāua i lenei le afiafi la. E fakaʻapaʻapa atu kāiga fuli o ʻUvea mo Futuna e mamata mai ki televisio, i kunei mo tai atu. Ko le koga faʻi kau fia vaevae atu ki koutou, mo tuku muli e lenei a felogoi. Ko laku fakaʻamu o loku loto ki koutou fanau sekola, kataki o fai o koutou sekola, o fai ke tukupau mo ke maʻua i koutou a le tui ki Sesu Kilisito. Ko le tui leia ki le Aliki la, a leia e mafai ai tatou o neʻa fuli la. A le fakalaumalie mo fakamalama la. Talie kapau e tou nofo i fakamalama ata, ti fakaaloalofa loa le laumalie, o manatuʻi e i ai tasi ake puleʻaga koi toe mai. Ko lenei le kele la e gato vave fua ia, ti ku vave fua lona puli. Kae ko leia le malama leia ka au, a le puleʻaga o le Atua, na au Sesu Kilisito o fakasasa mai la, ko ia leia e kau fakaʻamu ke kotou gaʻoi foki ki ai la. Mo tou manatuʻi, Sesu Kilisito, na au ki malama nei. Ko ia ke au fakamaʻuli tatou, talie tou fakaaloalofa, e se ko fakamalama la, kae ko fakalaumalie la, o tupu ko le maʻuli tatou i le agasala. Ke aua na tou fakanoaʻi a kalasia lenā, mo neʻa alofa lenā o le Atua, ua tuku mai kia tatou fakafuanoa, e leʻese totogi, ke se fua ko tou loto la, ke tou tui, mo tou pipiki ki ai, mo kole ki ai, ke tokoi mai ki tatou. Ko lenā faʻi kāiga o ʻUvea mo Futuna, a fakaʻamuʻamu tafito o loku loto. Ke maʻua ia tatou fanau le tui, ke tou popoto foki tatou ko matuʻa, i vaevae kia latou o le tui lenei ki Sesu Kilisito, ke feala foki ke iku malie o le tou maʻuli i temi ka au. Toma, e fakamālō lasi atu i le anoʻaga o lau aga faʻi o tuku mai a ni fakamatino ʻuiga faʻi ti mo lou maʻuli gaʻoi, ko le fakaʻamu la ke tō malie faʻi foki a lona soko atu ti ke aga faʻi o maʻua foki a loto makeke ki le soko atu faʻi o gaʻoi fuli ke aga o tuʻulaki. E fakamālō lasi atu. Fakamālō atu ki Aliki. Ko ia kāiga katoa e mamata mai i le afiafi la, ku katoa atu faʻi a le fia ilo lenei na fakasoko ake ki le tamana lenei ko Toma Filitika, mei le fakolo o Ono i le palokia o Alo i Futuna. Kae tou soko atu i le lakaga nei, tafito ke fakasasa mako takitokotasi. Tou toe liliu ki le fetuʻu 1999, o fakatasi ai ti mo le tupulaga lenei ko Valeliano Togiaki, na fakafofoga ia a le palokia o Muʻa. Lenā e folau atu la. kāiga kua oti mo le fimako i le tio ake ki le mako malie a le tupulaga lenei. Kae le kise e oki foki a le temi felāvei leia o tatou i le Talanoa la. E tou soko atu i le lakaga nei, ke tou toe liliu muʻa o tioʻi atu a ni paaki fakamanatu o le tamana lenei ko Afalaʻato Laufou i le fetuʻu 2000 la. Ko lenā e folau atu la, na teuteuʻi e le pilo talalogo o tatou. La journée commence par le travail au champ. Une habitude bientôt bouleversée car Afalaʻato Laufou, 64 ans, cultivateur, a été intronisé Makakele dimanche dernier, une charge qu'il est le premier de sa famille à exercer. Je n'ai pas encore établi de projet, je le ferai avec l'aide de la chefferie. Afalaʻato devra gérer la partie haute de Vailala. La partie basse sera du ressort d'un deuxième chef qui lui sera intronisé Utumaka demain samedi. Pourtant, pas question de parler de rivalité. Chacun travaillera de son côté, mais en collaboration avec l'autre, car la population de Vailala doit garder son unité. Une volonté de travailler ensemble, bientôt soumise à l'épreuve des faits. Kāiga, ke fakaʻokiʻoki atu loa o le temi felāvei leia o tatou la, ko nei a malie na teuteuʻi mai e le taumātuʻa lenei ko Valentin Timoʻahotapu Sosaia, ke aga loa fakaʻokiʻoki atu a le tou afiafi la. Fisi o te lagakali, tou mamata fakatasi muʻa ki ai. fehea, ke ke galo afea. Oi e, siʻi mahani fualoa, naʻa ke fakahemala. Tohi siʻou higoa i siʻoku mafu lavea mo ta suvenia. Tohi siʻou higoa i siʻoku mafu lavea mo ta tauhiʻofa. Fakapapau ki te lagi, ke nofo o manatuʻi, naʻa ke mio ai kia muli. Siʻou ʻatamai, e sivi te tokotahi, kae ko ai e ina iloʻi. Ko ena toku loto e avatu, mo ni aku fakaʻamu, ʻofa o ke taupau. Taʻahine he mole ta palalau, he kua ke te alu. Ko ena siʻoku leʻo e avatu, mo siʻaku salusalu, ʻofa o ke taupau. Tau hola e heʻeki ta palalau, pea ke manatuʻi au. Meʻa kovi ki te sio, ena fili te taulekaleka, o na vaheʻi o ta loto. Siʻoku ʻatamai, e sivi e te tokotahi, e ko ai e ina iloʻi. E fakamālō lasi ki le tau mātuʻa lenei le anoʻaga o le lāʻaga fakafiafia e tatou i lenei a le afiafi la, toe fakatupu gaʻegaʻe ti mo fakatupu fiamoe foki. Kae kāiga, ko lenā a le katoa atu o le talanoa a tatou na mafai ke teuteuʻi ki lenei a le afiafi la. E kole fakamolemole atu ki potu ala na tō salala, tuku ke fai folau ti mo le lau matagi o lenei le afiafi la. Ti e kau toe fakamālō lasi kia latou fetāina ti mo tuagaʻane na mafai ke tokoi mai ki le fakasoko atu o le temi felāvei o tatou. Ko matou poloaki ti mo alofa atu kāiga, ke manuʻia a le afiafi kia tatou tatau, e koitou toe fakatasi feneʻeki mai faʻi apogipogi, ku kau alofa atu.